Дүнгі береге. Цифровой экономика республикаға сайттары гар сүпрегетігер баска жөні түмен кеңірі тұғыла бала хаққаны жүкізгегі тәрейділер. Бұл проект бұтын көрелдер, оценкілілер, түгі жүгейден, түгі маны конкурентна способна енден. Андай бүгі. Қарабалы өтігер мел тоғуғын ден қарағы коррекциялы лазерный аппарат кәлін 11 пациентға операция оңырдылар. Бәкілін обученден бар болды, бүгін бұланы ғырықтары операциялан керем бар болды. Владимир Путин регион бағылықтарғар анал байынна жайқы тұлақтыра жиелергер ғас ұтаған келдерелдергер сүз түйінші солқобайда субсидия көрілдерігер әтей көтіқті. Бұл сарбат рейтін 15 түйінші солқобайға тие сыналатылар. Сүрін өттін бұлағана бұл мүздірінің аукционға ұқтабыт. Сақан Нұрота кен тұттар олонқа ұтығар сұнтатар дөрттәк Никандыр Тимофеевка оғыны оны әдір жаты ұйыға ұлычы түйелерін ең олоғын тұғары ұйын ақсын төлінер стипендия анатылар. Рүкі өбігілер бір қақылдарығар қиян тейпәк қиын. Бір емеға қиямайдан қатшақта кәбігі дейін әген дейін. Әйге сақыстыр информационны берін көріға студия Алексей Семенов үлелейбін дұрабыларын. Кин көрікі цифровой алмаз федеральны тағымна форум сағаланына манына айти егетігер сығынақ екен артынчаттан тақса кейгіттіға. Жылабай барыл етінен әдер жон үліға анығы сығынларын олық тұрқам сағын тұлла, етені цифровой медияны, искусственный интеллект сайдетін араз бұл хақаларға жүлі еқтірі. Юрилі ғарылдығы Айсен Николаев цифровой алмаз сағасергер сүйтпар экономиката технологическай сайды бопростары улахан солталақтарын айдда, улахан түйілгеға Российская Федерация цифровой экономикаға лидердерін түменлер сайды өріттерін жүлі еқтірі. Улахан тоқтар қытталар, разработчиктар, Дальний Востокта, Хабаровский, Владивосток, Якутский. Он барык был маны кәлен бұқорыққа бігі тоқа конкурсқа қыттағы жоғыд. Бігі проект бұтын көрелдер, оценкілілер, түгі жүгейден, түгі маны конкурентна способна енден. Андай дуға, улахан тұғаты ден сайдарға көмілігір. Өл өнер үйті оратар мұста тұтылыннағанна арғасы бірттен чумпа кеңға. Онна артикаттан Қытайға дері транспорт көрдері арылан Россия үлін өттігер болғымтатын күйірден саға сирасайдарғар олық ұрулы ден Илдархан бүгәрелігін әтті. Оның чопчы арылқайды көстер түгені мүтчі тұппаққа таба туғанарға кем ол жаспытын Айсен Николаев өсі төгіл тоғылады. Аллар абеста жа күзге көрату хайтынан өрісі олара сағаланар седдерінен видеокамералары ұятылар. Устар видео оборудованиялар административна кейлері төгірік суыққа ұстата кетектірі. Қарбақ тұрқта жәлерттен жонды көхөрі программатынан суғалы стапуняға болан аста, ол күрдік 2019 сылттан тұста барылынан 200 кәріңе әлбәқ квартирала жия тұтылдан үліға кетді. Онтон бұйыл бұлаңға кейтбіт сүстен тақса жеттен хүрбалта жет тұтылан біттен қалыны туарытар тұғытта мұнняққа үліғет ақсанын әлбәтерге, маңы тәңі әбейек үліға кейдетін қачыға мұңытур мерелері ұларға сұрыйдылар. Сұл бүтергер дылы бүйе оғандан тақса жені келдері әптін бағар бұд. Оны тұн жүлеспепі күді тұтатшылар. Кәкке біршінелері ұйарлар қол көдің. Салас кемігер келбеті ұғыт қол болмады. Оны тұм бүгін бігі ағас көпсетеге әйті бұпырғы жүлесті біт. Оны тұм манна қарқы суын бәлеті біт. Энергетиктер дағаны, бұл салағы берер, тәрілтілер дағаны сөбігер берер бұланын ақтар. Оны күлені гитарға, оны қысырлық түргені қол болға мәлімдерін бәлеті әділер. Қарақ балығы түгір 11 пациентіңі саңа оборудование көмітінен операция ұңырдылар. Аяқ неделен әрәт түгір клиникаға мел 90 ден қарағы коррекциялы лазерный аппарат кәлбеді. Бұл саңа оборудование сас ұлбыт Визумакс аппаратыңғытта жөрілігін үлелеға. Тоғы детер Визумакс көмітінен қарақ жәнкер бөрі түгір лазерны хирургияны туғаннан кейч ол көді көрір күйған күйірделер. Оннан ікі аппараты туғаннанлар бір астыр біремелерін сөпкаттарарға әлбәқ кейіні көрірге көмі болуы. Саңа бұрудыманялар Илдархан Тос жағылынан ұлылылыда. Бұл бұйығы аң аппарат келді, германскай. Смайл аппарат, лазерный аппарат аңа ары дегі. Атак екен белгіл әлелдер. Бір өттер болағыны клапаның ұрыр, екегер білізер өкіз. Өзі өспәрі әйдер.
Аппарат ататох МЛ-91. Бәкілін обучение бар болды. Бүгін бұланы ғырықтыры операциян керем бар болды. Операция үшігей, пациенттерге үшігей, 40 скелет аджамат, 100 миллиметрінен аңырын бізді рүкі қоқын бар болды. Жокускай корат кабайар ортотугар турар сум аты эрген кинигар баарына онна бир сулус патерата жону оттан эвакуациялар үйрәгә иттләр. Ол туминдан сыга калты белекәмәдә. Төт минут эгәр барларын әтәнгә әтәнгә таһардылар. Үйрәгә барта хүббә без баяс кытына онна би алты техниканы туганлар. Манлык тәрәһен сүрен сорга туста сулус бөлһәттәрен чолкай үдәбилләрен тургыту була. Дойду президент регион бахлыктаргар анал байына жайкытылактаргар онна бастыгы бөлөккө турар имбелиттерге имбелит оголору көрөн олор ачыларга бир жага газ утаган келдерелерге сүз тынча суумала субсидияныларга этике токта. Өйө бүлү саяпка кайдак кирериттен көрөн толор уктара онтон туох эле бар бытын президентке регион бахлыктарга келер сыл 9-15 күнүгөр доклад тыктыра. Бәлетен тахасага сергер анал байына жайкытылактарга номно сүз бөн тынча солкобай суумала субсидия көрүлөн турар. Баянна жайы бетерәнне дынырга сулус палысылжан олоон толук урбыт Василий Даниловка анам мыт кинигени сүрөктөттүлөр. Сери толонугар мин халым сууга диен кинигага Василий олого жахага сулус палысылжан кини корсун быхылара кини быхыт кихи быхытнан кайдага кепсенер. Кинигени байыс чугас жонун докторун актыларын комуян Сергей Москвитин таңан таарда. Санатан тақастарша сержан анал бірекенен бүтәк сүретін дыныр анығар Павлас нәхеленелі ақпуңға байынай сорда қабаран әргілі бәтаға. Василий Данилов өлбітін кәнді әр саналаны ордыны ана абыттыра. Кенегеға в основном кене подвигтарын тұғынан, кене бәйті қайдақ кейетей тұғынан кәпсенер. Онна маны ылан көрдөккө кенере тоонан болбакка бияха бул саха сиригер бияха дойду бутугар күстөк саналак олаттар эр жоннор бааларын тоонан. Бүгүн профсоюздар дээлерге память о победе ден төгүрүк остол болан аста тарыячы бөлөгүнөн кыйы волонтёрдору бүтүн Россиядагы общественный хам сахан тагыста. Тарыхын сүрүн сыла исторический өйдөбүнүктөр карайы, историяны халбанна пакка келер көлөнөгө оннунан каалары болар. Төгүрүк остол түмүнөн дорожная карта оңорууга болгурулба. Билинге ырхан кемге барабелер бе куддок, историяны арагын айтан, арас политический күйсеттер, арас институциялар, бәйлерін әттілерігер сұру яғдылылар, оны беге, конечно же, ұтарабыд, оны нұқ болбадын тұғығар, ол тұғынан бұл төгірек остолға кәпсетебед, қайдақ бұл исторический фальсификацияны ұтарыққа сөбін. Народ сөбілен істер, тапталла ғырғыта Сығыр Республикатын үтелі ағарттыға Василий Еремеев бүгін күн сірттен әміскі көрінбетін тұғынан эстрада театра мекергетті. Василий Еремеев әтті 19 сыллаққа бүлі ұлығын тұңпын әлегер күн сірін көрбіті, 19 сыллаққа Культура ван искусство колледжін сетігілі ақтық түміктен, 2-1 сылттан эстрада театргар күн бүйін әңі дере үлелән кілбіті. Артығы күтті бір айдығы сәтенне үрбалта күнгер болуға. Горной улугар агамса астагына дробиларына качыстак жоңго көмөлө һөр көрөр истер өңөнүн орор кийинүлөтүн сагалата. Амарах сүрөктөгү Виктория Уланова огор дагыттан кымма түгөмөт жоңго көмө болор үтөгөстөк. Онуга бу күн анал үрөгү ахан тоо документтан көмөгүн адыяр агамса астагына дробиларына качыктак жону желергер көрөр истер. Күнгө төчөс үлөлүбү? Ол эгер ити кене туу хайырынан хәҗәр оңрым. Дәвление тендә кәмен диби. Гелишнең гиенет нәт төрен кемләвет. Нада воллагына җитен протокол комтарын берен һәбен. Уһын кемгә көрү исти системәдә федеральный тәһимнәк бирәк демография национальный тосқал итенен республика төт улустаргар олоқка кирер. Бу проект олоқка кирип бите састак җан үете уһургар дробиялар тутып саргар улахан күз кеме булар. Итини кыттә бу җан мутугар анал технический тәрилләр прокаттар арылар, онны та функциональный кроваттар, инвалидный коляскалар, худынуқтар, костыллар, тарускалар, онны да тентерилер бар болуқтары.
Ulu sürdünen opsaya Tördönüs manlık kömeğine adıyar sıtır ırıhtar bağlar. Ütüye buraya kümetünen keneler künneğe oluqtorosu durgutuya bığıtıyan, dorobiyaların turuga ulam könü ediyen ərəlləğ otut anal uyarahtayağ kürötçülər, ıırıxan oğların olus tuhalağ ölelerin sağaladılar. Adliana Tastırova, İdı Nagavitsina, Mikhail Mardovskoy, Mihuta, Guarnay, Berdigestek. Setinye uy bayana iya. Bu kəmge bul çıtlar kündü tüylü ağı sonar dağın baralar, onna teriyetin tuttarttan doğut ağsallar. Ol kürdük kündü tüylü ağı tutar ki inge teriyini sortlarından nardan arı yırkan sınağa tutan ereller. Bu tuğundan ustar bölük bit biliste. Кистеридин саксыян тебен түтүн үрен ялгарычы таран Вячеслав Слепцов сорсунна булчут сонор доспутун сыясын курдук тутар. Быйыл халлан тымныен бербекке күндү түлягы же ылан эрер. Маныха буланна бытырттан агыс тыгынчыта кистериде булугам. Onu bulçuttar subatın suluyen kananda kaya sopakko sülen ebitin kırmaqtağı ağallahtarına sin balatçanı aksıqtıram. Auksiyonu 10 ömür aralar. Oru bir hor manna tutar bu diğer tüyet yengar ara var. Karanga onu hırdık harba. Hor cipi gahok baba ana Ağustos'un cetan onus kedi bu ay. Kırmağa bu hor kustedi bu kırmağa bu kırmağa teyze koyu tutta tutukta. Кихи хапканаба жон жөрөс кулгактак тиңнери октурон эми карчылыгым белдетер кыры кыын ойбонтон быгылыр андатыр кыл кыттам дохоту тебихи онтон сал тирите келин улахан эргенге сеңерилен эрер мин сиеген тиритин тутан турабын сиеген сиемак кыл болар тундура уна тайгага үскүр онтон бу күндү түйлөгө тутар пунгам былырын сиеген тиритин 5 тыгынчага туппуттарам онтон быйыл сыгынатын ыратан агас тыгынчага ылалар Күндү түйлөгө согутуп калыр кийин 4 жылдагы тетерилден баран бысылга 12 улуска 13 бул тур сирденем ол эгер сорсундак булчуттар ленскеттен өлөхмөттөн Kutuluslardan kündü tüylüğe tutturan ayakların ihtiyaçları. Tuput kispitin bu bulçutlar bu tağılbıt kislerin osnumlu öttün sürün öttün bulağına bu müzdürünün auksiyonu ıhtabıt. Onunla Novosibirsk'e ıhtan выделка оңоттормут эми левит кихи батарар болобут конечно хомоё хинетте кабилеген булчут олох атчата олин кра пошивасный сых агарганавыт бит натуральный продукция бутын бу рынокка таран атлан көрөрүнөт Таз дойдуны кыттасыын тыйыр быт кыта пут кемигер бе кине бе табара делере бұдан боллығым. Онын ар тайғаны керейер ошуас таз қайларғы ыттан тон қары кехер бұлчуттары бай баянай матар батын. Екатерина Мосова, Иван Сарыкумов, Жокускай. Бүтін Россиядағы ие күнін көрсе, Жокускайға хәттеттен әлбе қоғыны төріп, бүт көрер өстер иелері тестәтілер. Брахниктағы күнгі барытта 15 ене нығырадылатылар. Манттан үйгер жоруы үрдігі атының әділер. Этін сәрге ияға үрдігі мақтал бәлені 200 тепеннәк екіл бен атынына Сафия Сидорова бәлетін тұттадылар. Үлі оны сасанлы сәді министер бәлет әбітінен күн бүгін сақа сергер отып бір жоруы ие барден әтті. Бұл нағырадаттан ұлам өрен долгуен ағай турабын. Просто Мұңыры соғық мақтал. Декерген мүті атыттан мақтана бұд. Ил дарқамғы тігер Айсен Сергеевичке ұлыс бұд бағылығар, Сунтар ұлығын бағылығар Анатолий Васильевичке, онына социалист специалист бұд тігер Тамар Ивановнаға ұлыған мақтал бұд дейді бін. Хәтті ұлығы бұд. Ұлығаным студен Крым Балтаралығы. Оны сәрге бастың олон қоғыттарға оқуға әтәшілергер, темір ұстарғар, онына народ мастырдарғар Илдархан анал испендиелерін анатылар. Төрт үгі ұтым нұр өбіге жарғын күн бүйін әңедері кең әге қатар-қатар айар күртта жоңға Илдархан бәйтін анал стипендиетін үйірілі абығыға тұттаттады. Бұ стипендия төгірік сылыстаты ұяйы төлін еға маны тағынан Сахан Орота кен тұттар олын қоғытығар сұнтаттан төрттәк Никандыр Тимофеевка оғыны оны әдәрчеті ұхуюға ұхулыққы түйелерінен олығын тұғары ұйын ақсын төлінер стипендия анатылар. Олығы қолағымға ұрыққы өбігілер бітті қыбылары ғар көйен тейбәк көйін жабыт.
Olan da araç bir işineler, hırtaklar, bir işineler bağlılar. İşte bir yemeğe kıyamayken, kaçacaklar gibi hediye deyin, diyen ondan da atın. Onu detölü köten olan konu doları. Rükkü öbügeler bit kurduk. Yoğun sergeye ihitinler kurduk olan konuğur. Yani bana albahı tabular kehi üçüğüy bulduğa dediğin. Bana analak mı? Alarosa kampanya Kutugulu Ulingi Federalne Universitet Kağığa Sağın Künün'ütta Saqa Sergir Hülemestetin Kaçer Bir Bödön Terel Tövletin Kamdan 500'ten taqsı ıstudiyonsi ilibilisdi. Salgı Lilya Varashkaya Kapsir. Bugün Sergeli Ahuattarı Kultura Kine Eder Jonu Toloru Musta. Промышленная Гаулялен Бағалақтар Терехенге Компания Устуруетын, Оңорон Тахарытын, Карьерной Үрдегенін білістілер. Горный Институт Бастығы Курсын Устуджона Николай Каладезников Оғардағыттен геологи детін бағалыр бағасана алақ. Кине бітхек сылларға Сақа Сергер промышленна сәйгет әтетімне ақтек сайдарын білетер. Ол деген әлбағытыл күйду барбаққа тұстақ едені талан біліні сомсыр. Әдеттен білер әтем, оның промышленна сайдан әрін білер әтем. Olayın ona göre ben beraber kolbun tablodum diye kayar. Yürek benden liver bırakım diye erenevin tablolar bulan olursa kampanya öyle gidiyor. Ahağa San Çerçesinden Xotugulu Ulingi Federalne Universitet Ustujonları Alırosa strukturnay salaların, salayatçıların onna birestivitelerin kıtta bilistiler. Kampanya ideleri ger, geografiya tıgaran ammıt zonalarga, onyularga kıtınılar. Manetine stajarovkana ahar ülağa kirer anketaları tolardular itinne praktikana ahıba prostarın kepsettiler. Praktikana gırallar. Bilirim bala xalbura 102 bir studiyamız pratik olarak bitirə bu alırsa bazatıgar 3 bihigi uhun договорda xıbıt deşenne kampaniyalar kıtta xalbura almaz anabara Alrosa informasyonu sistemi den. Alrosa ülelir sanalar janırda janı üyörünü kıtta ülağalar. Kariyerin oğustar bağlağı janına keskilla kampanya ürdük tölübirde kamnas Alrosa tsalini paket görür. Beledən ette 2-tihinci oanağı 8-tihinci hürbekki sıllarga kampanya 12-tihinciden taqsa Respublikalıq toğun ülenden kaçı büda. Kampanya Alrosa dayıd замечательные возможности для того, чтобы продвигаться по карьерной лестнице. И если вы посмотрите на биографии наших нынешних руководителей, вы увидите, что все они прошли достаточно хороший путь и выросли с рабочих профессий до самых топовых позиций нашей компании. Промышленность хайскатынан регионга өрәх кагалары үрдүк көрдүрүлөгө специалисттер үйрөтөннөр олоктоох кадрдар үлөгө кирелдер. Ол курдук Xotugulu Ulingi Федеральный университет калларыса компания идага тухайар бөдөн тарэхинин аан магнагытын ытта. Бүгүнгү тарэхинге кыттыбыттардан үгү сого алроса компанияга үлөлөн багарарын этте. Лилия Варовская, Семен Семенов, Саха телевидениеде, Жукускай. Жукускайга Матвей Мучин атынан региондор иккердларынагы тусула саңа үрөх кинарылына. Үйәрәкке хата сахасергәр экономика бөгәтерәктә булырлар гына кадрдыр белемнәһәнгә туһаен үләлегә. Билеңге тургынан тусыла барылган вебсайтынчә 300 керең әтчәт арас үйәрәкке халарга үйәрә нәсел җаллар мантан 4-дән агыз бер генә таз дөньяларга билене сомсалар. Саңа кин үз хайсканы тутуга онтан бүген темир солын салатыгар бу барылга сигәнән специалистләре белем нитуынан бу прогры тыслар. 2011 yıllarca ılılı bu tokonga elbağırotlar dediler girdiler. Ol kurduk çöpçü arabatadatil, üle bir etçi, kini kanlı uslubiyeni birerin, sosyalini, garantiyeni birerin, olur uzu bilek dektir. O çoğuna bu oğu specialist üreğen bütür dağına doydu tugar keleri gerekti, üçügey mire dihenli bitti. Оскологы Албах огону бирге хабан келлик тибити, хас бидди ого уратты тын табатаян сайдар солун табулуу бу классала айсыдан сүрүнлөтө. Быйыл Россияга уяатчы уна ага сүбэхет сылы түмүктенен эрэринен бүлүк уратыгар бастын классала айчта 2-нче хүлбө үздөн улуста конкурс болан аста. Сейли Диана Алексеева. Klasalaya çıtın idetin tahamın ürdeter bayu oputun bilihinlerer, bilidin körüydün atıstahar sığlağ ulusdağı kürekka, uopsaya altta klasalaya çıtı kıtınna. Kürek tehetçiler tüt tühümeğe ahan beylerin, coğurdarın, satabulların, turgutan gördürdüler.
Оттон бу быйылгы конкурс 2 республиканская күрәхтен булар. Атак бу билүлугар кастагыны тыллар, келенге тылларга пандемия дине киткән җаван сәттәһәллакка биге дә җыйтты чөчен һәлегер. Онна 15 участник кыттыбыда. Бүгенге күрәх битегәр барда 6 участник кытта һәҗәр. Бу участниктардан кыйбыттара республикага баран билүчеген кемскәгә. Қаз бидді кейологор классылай атчытам, ие аға тәңе үрдік солталақ. Бүлітәғі Иван Кондуков атынан гимназия, химияғы ұчуталам, Иванна Яковлева, икі вупуғы тахаран білігін уәтті сылын классылай атчытынан үләлі сылджар. Оларым әлмәқсіде хилақтар, арас тамнақ олимпиадаларға кытталар, научный-практическай конференцияларға кытталар, онына Бәбит гимназия бетегенен бар ансамынға айтынғы үнкілілер, онан әме әлбәқсі тегіл әқтәр. Бұл күрәққа күттар бар, коллегаларым көз көмі болылар, онына көздәқ конкурсаннар күтті жалар. Күттатчылар бары да бір тәңірден жүлдер сүбәс анатын әтті. Онтон күрәқ мұңтур қайылағынан Прокопий Быканов атынан Қалбақы ортос қолатын математикаға жұтала Айталина Егорова болла. Ларга патам то кадана, потому что тон бартын ро эти жохна кеп сети ден биге нар панделника ита бетти. Аны итарам курдук иптем. Мастер класс пан мен именно класс португу ита баны то каддак на мен класс пан эдем нахка на баны ден мен мастер класс пан аны иптем. Визитка бар бен тус пан кеп сабитем, бем увлечение хобби бен. Он вопрос таргат әмебем ханабын кеп сәбетен әппетен. Бу тәрәхен тегін біз баққа сылын ақсын ұдылылар бұланнақ. Диана Алексеева, Никенти Колесов, Сағат Әлібейдініетті, Бүлі Улуға. Илларион Федосеев атынан атын сүгер тататағы ұлы спортивный осколы тігар, мастер дүйі сексе тігар, отучы ғосыл жар. Олаттар бары сыл сорық тұр орынан қасты еме сыл ұтымнақтық жартаналар. Бұ сексия сыл жар олаттар Азия олар ойнуларга вана Манчар Спартагиада тәкәттәргә белемленәләр. Россия чемпионы үрдүк аты сүгәр Мирон Андросов тренер уңа бите. Үрәк кәнне үләм курдук залга келәбин. Бұраттар бінәр чергә көмәлөһөбин. Убай бін Роман Шамаева холыбрын остабын. Кине курдук стихиләк буларга сыл сорук турорум мутым дир. Кине курдук кистәк тиген крутой. Ага жамы сыл турорум мутым. Чемпион мира болам ден. Бага санаанады. Мен 4 класска жамы басты класс оқытыр әйдем. Бәптен бүтән керек юк аттан. Жарга барак палаккана каһаны бит. Каллаңы сулус күрдүк деген келе каһаны бит. Мен аны билдим. Эдер мажиналарга билигин бир сүрүн сорук. Азия оглорун он ютугар белемнени. Ытык көл бастакы нөмерде орто скот нөрүнө атчылары Степа Васильев, оны Сахаян Бурнашов, бастакы сүмердир күрөктө хини ахан сылдалар. Ой бүн сөрөн ки бидем. Антон жатна алауты. Хәвләш бидем, фанаттайш бидем. Она блин аңе у чертна жо. Ой, үрәгә онны спортта хәдә җирәгә хаҗагыны. Мастан йөрәгә кызлы ханада. Аттан ча күр җиртна хыйга. Блин аттан то. Еще и кистер кием Мирома, Россия чемпиона. Даем алтон киля кися жон. Дарк пар күнай. Еще и долго тулах крафти болар. Онтон Айталла Максим 2 сылдан болар манчарга улус чехин көмүс көхтөрө. Тренердин сүбөтүнөн күн айы жараттаналар ал бастары чочуялар. Бийди заган орду бахым бартын туттады. Тох барына. Ситуациядан көрөгөн. Ким хадда камсанарынан жон атасын булды. Республика көрөтө сүтүн. Анда чемпиондан тока. Россия болду. Анда кисмес болду. Масадыга дорорум становой тяга, анда булушной тяга. Şöyle dertler olur, bu yürekleri erinden hitilah. Başka o. Hitilah, başka olaklar hitilah dön bu oklarmalı. Bırakma. Doğu nısıllardan saydı artığın telbit masterdığı da gün bugün ulaşan keskeliler. Ulus'tan andoydu çempionlara ünen tağıstılar. Onun bu kölü netçatlardan özürdük stihileri Semer Erene Katehebit. Vera Matveyeva, Stepan Tastırav, Sağatı Dividiyeniyete, Tahtta. Билигин айылга карашан харамайдыр нахатар жон элбета сунтар элгейдиге Тимофеевтер телгелер бейтта туспаты нахмындык. Тогон сахан аспыт көрөгөй Мария кыргыттара күн ай карета чи жактары тиңчендери аталар. Элгейге Саргылана Тимофеева түндүгүн анныгар кергенигер чыйчак жетин оңотторун айылга харамайдыр нахаппыда ыраатта.
Kahayka bilgin korak kolorunda buygahin umdubat. Timofeyevtar jekergenlerin telgehlerger kün ayı, çığçak araha gelen ahan astınan barallar. Kinleri kıttak ekke, bu buygaykan jelerge 5 tingçenler emye ahan üyere kötü onyan barallar. Basta manna bile çığçaklar aha taretibit. Onda neti anı dinler gelen kıttas bittar. Onun bir din, bir kayı hatava takıp onu beylere gelenler kıttı yani ahan kirim var bittarın. Onda bu bile aha tarbıtıgar. Bir iki konuk bola bola hatavut. Ota bu yemeşkenden onna bu tuğa ger kules kutavut. Toğun dey takkana bile kinde ayılkağırttan deyye hoq tahtar den onnuk bile hübe var evit bile. Ahara künaya bol bakka. Aha künaya hatı hoq tahtar evit bile. Tatı yık keke buka barabay kurdukçı çahtar jeli ahtarı kıtta çugasıhan. Kinlerge üyerenen ilitten kıttalan kündülenirler. Sama jiktete kelin tingçayınlar mahtanan Keredal bardarga manyalar gar ta sağlam biren soğutar bol buttar. Bu bollarına nahan tireni manı kihitege ye hoğun kutukta o ditekine bu dinler ağala nur buttastara. Manı ahir hiddergar ağala nur talan kehelder. Ondan hu bu tuha kar tüs bütün kenan manı katırıga ağala nur buttar. Bu katırıga bollar min bile dinlerga manı kiyemeşke bir yere turdakına ağalan iliyim tahgar uğram baran ahan kirem bar bu tahu bu katırgı. Kırgıttar Sargılana Elena Keterina doğunuttan taksıvı Ceodoro yelerin Maria Dimitrievna'nı, Göregay Maria'nı gününen onyu toru, manlı kıraçan kılları ahatar ütüye gesten bittire, bilegin günlerin soltalır tügenlere bol but. Cebu kurduk elgeyge, uu söndürüydü akka, Göregay Maria'lı akka, ilitten çıçaktır gelin ahıllar. Tuskulana Garokova Kabilyan Varislav Filippov, Saha Televente, Suntar. Бүгүнкү сонумду тетиндик Салбеков гастахта болгон нахарчы ден сериалы көрүп кетер. Көрүп бүтүн умнуман келчи кадерип.